Rhisiais rhagddo. Mae'n anodd i'r bardd sy'n teimlo dim, wrth geisio agor y ddôr at y stôr sy dan stâr. Ond heno, gwêl Ddedalus ei ddyddiau'n agor o'i flaen, a'i Feiro'n synhwyro cyfeiriad y dweud wrth ei gyrchu'n ddi-gymell i gyfrinle'r co. Ac mae'n dechrau sgriptio. Yn y gobaith y daw rhywun arall i gyfarwyddo'r ddrama hon, ac yntau'n ddiymadferth yn ei olygfa ei hun. A chyda'r drysau'n y cefn ar gau, mae'n mentro amau y bydd heno'n noson dda. Gwaharddedig ffrwyth. Cyn parhau, rhaid pwyllo a cheisio ail-weindio rîl hen eiriau a gasglodd lwch amser ac a gymylodd lens ei weld. Mae'n anodd symud ymlaen am nad oes ganddo'r iaith i fynegi hoel y briwiau. Am nad oes ganddo, o hyd, eiriau am rai pethau yn y Gymraeg. Am fod traddodiad, ie, hwnnw, yn mynnu glynu'n glep ar wep y rhai sy'n ei ganlyn, yn hual am bob haul. A chyhyd ag y bydd anadl ynddo, gall geisio bloeddio'n blaen. Ond does neb yn ei Gymru o am wrando ar balderio un llais yn dragywydd.